Six five. Counting on Sutro. 6 5. Bahai rok ngui tong ro casting rok buti rok tong saka takse ponto kahano churu kuno problem kori warai surai burai toglai kuno kisu hamla dangama hangama sangama kichu kori borok nang saka borok joto thik thak kahano churu kaham kene bud reng nai thokai nai sa tongka Bonbazar High School. bawai khani bawai sot tong ধন্যবাদ সবাইকে ভালো মতো বুঝিন Bot dikha bote dikha oh hamba bo kisa mane babe kok sai na hi bahai taklan edisi election songmare ro हम के नौकर ले जोंग लाई बाबू लाई जोंग ता खाले नहीं बुद्धि नहीं bahai kaka taklai edisi songmare ro bahai kahan na bahai budbar ya khunang taklai katal da kita na agiro bote dikha likha oh duha so do dija bole oh do kokre mo bo jagari tong ro dokol sing na oh marian
Ini apa kau begini? Kurang tiada saya itu tadi kamu kita করে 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 খুব আরামসে টমাটক চুং এখন নেক্সট Social class. Kaya bilaki no krom ya pura to hasini dugo tei ta khuk sungno ya mahai ke tini media ja hainai nokno joto hamrai alma ke chino rogiri tongman bagai ini update na phungnan bagai nang bisingtina nok chino rogiri man chung hangka bon bazar te aboni tei first time de soika tom jaga praching first time Chamgosti Chamgosti heke bon bazar abo heke phaye chung tebo last pojonto chung যত অবহাই জায়গা থাং সবাইকে প্রত্যেকটি বিষয় থাঙै নাইখ্যা থাঙै নাইমন পরে হিংকাই ইয়াঙ্গো 17 নম্বর হিংকাই 17 নম্বর বাসাইবাড়ি আ যে সেন্টার আর হিংকাই মেশিন বিসে নষ্ট হঙ্গি আজাga borok tabo phano borok maria ajaga borok kuthumnai tongkho হিংকাই tam hinkhe abono ang thangai sogmo pore naikha hinkai naimon yagulo abo প্যাকেটিং খাইলে এখনই যতন আবনো চেঞ্জ খাইনে বগৈ নাইলে দङ পুরাপুরি ডিটেইল নষ্টং থাকা আবো কারণ বগৈ চেঞ্জ মাক খাইছিনে আবো চেঞ্জ খাইনে বগৈ থামি দংকাই আবনি কিছু কিছু জায়গা রগো নুখা আংকাই আর হংকাই তাম হনাই ইয়াসি বেলাই ফানকে সিনমানি বগৈ স্প্রিং আবো তাম হনাই দাবি থাঙ্গো হাত থাঙ্গো ইনকেন তেসে আবো স্প্রিং ইয়াঙ্গৈ থাঙ্গো ইনকাই আবন বগৈ তাম হনাই বরক তেসা হাই শিক্ষায়া এখন হাই আজা রগো হংকাই মারিফিকা হংকাই te amso oja to te koina jar to somisya ngia dui tinta jaga amhage no dui tinta jaga amhage no ngo ongkha tamhnai sikse nosto ongkha belai jure phanke sindi mani bagai nosto ongkha ke boro khainai thikhai te sainai aro jaga ro ke hainai but mari fika ge tabuk okawo hangkai basai bariwo hangkai aro ke pura puri abo change ma khaisinai hangkai aboni yagulo hainai starting goi mano o change kemani yagulo hangkai chung amhake paitha go chung teibo last chung sogoi kya tamhnai behla pondo thangai akani guru goi naimani tamhikai ajaga selarok hangkai 239 buro hangkai 233 amhake bot rijakha hangkai aboni yagulo chung 2:30 PM bo ajrani update hangkai aboni yagulo tak busuri jakha saimani yako hangkai tabu ojate oja hangkai osuk sorika hangkai ajaga kono peaceful brain khai tongo kono walai bolai toklai sulai abhairo kri hangkai ang abono kesaro joto reader tongnai rokno ko kotor ko khamya rok ta salaidi hangkai hamjakmas ridi hangkai peaceful bai khainani bagai abo ang request khai joto reader rok joto leader no joto kichu samung ham khainani hamya khainani chinthani no daitto hangkai abon bagai no tamhinai leader rokno ang request khayo hamya abhai rok khayati jepur chung ang basai bari soika apro o ibe machine no lock dina bagai chabi dina bagai tam hangkai aro nukha CPM amhai motha te I50 te ancholik yo independent hangkai borok jepur soi dina pur hangkai CPM jepur dina naikha hangkai motha saka angsina nai abake jabardosти khaimorok nugo hangkai apro hangkai ang saka tongadi ke bori thango to bori pore nungdi dinai CPM nangsa CPM ni je police station je tongnai hangkai borok apreke borok i bori pore boi tika gabon yagang borok no kok saka tawalai di ta sulai di naithokai kahamkai khailai di chung tam hingkai nini pore bori manab kuno jamila ngani kokre nungri bo thik bo sangri bo thik no hingkai ampore o jaga tawalai di tabulai di hingkai naithokai kahamkai sam khailai di borok nang ko kasari phaikya tam hingkai ajaga ono kisa somosya mon bagai noro kisa tamnai machine kisa nosto hongjak hingkai abo asa khayo tau change khaima pore hainai borok tesa mari phinai
hingke abono ruko tak naisingbai tongo hingke tin sa jotoi to omsukno chung je update chung nukmani joto jang motamoti kaham no chorio hingke tebo chung khobor mankha ayang panbo phising kicha nos tongkha abahai hingke abo joto motamoti joto thik khaina bagui joto chaitok rijak mangno hingke chaitok jakno abo joto no marinai hingke rukurok no abono kwcharo tanbo hingke naisingdi jora kisa naisingui nos tongui tongkha hingke to o nosto to chung teisi rimanya hingke abo change khaimani pore joto no hain hai riman thoksinai hingke abono request osukno ani kok saklaimung tei kwcharmung abono last tam hingke warai burai toklai tangdi tam hingke chung tini tongkhai khana khe korui kumbubar hai ke o jarao walai bulai toklai chini kichu phun lab kore ja tongmani o hamjakma si prithibi tongo tei mungsa phun kore nung koti taka don অনেক হাজার টাকা নং ইনকাম খাইফোনো nog 20 টাকা 30 টাকা 30 ফোনো abo niya abo ko sungsarni yakari ma thangna kei yakari thangin sakang tam sam kham khaikya abo chung wansukdi dofani sakao lukurokni sakao tei omohai ini hasteni sakao hasteni bisingo kaham ke peacefully na bagai tei kaham ke chungwara suri kore khe tongna bagai obviously chini leader ni samung obviously leader ni kaisa daitto wansukdi tei joto leader tongnai tei ang sak phango omohai no tini joto borok ano nugui joto no mukhang kusung tei khorang kusung no nugo tanbo hingke waisa bunchi anu yakho anu amang se borok muni se tangthok jagai to hingke jeno obhai chini feeling kaham chung rukuni thani response mari nai hingke abono joto leader no so jeno ang tabuk thangka khoroksa borok ni buskango wasin jori rekha mukhang somre rega thangka bulai bulai theta khai jeno o feeling rok hamya jinis rok tuyei thangya tikhe jeno mind fresh baikhe thangna bagai joto no request khe tei khurumya